llamo Chacón y bueno, voy a presentar el segundo ejercicio de matemática. Disculpe si voy a poner un poco de profesor porque se me hizo un poco tarde. Ok, entonces, entiendo que esta función está la siguiente. ¿Sí? Conseguimos que está al cuadrado y tenemos raíz. Entonces, ¿qué podemos hacer para eliminar esa raíz? Podemos hacer lo siguiente. Podemos colocar que y va a ser igual a lo que viene siendo paréntesis de 23 menos x al cuadrado es un medio, ¿sí? Lo que viene siendo ese un medio, ¿qué podemos hacer con ese un medio? Lo vamos a utilizar en las siguientes fórmulas. Pero para hacer la fórmula acá vamos a usar lo siguiente. De y que va a ser igual a f de x de x por de x. ¿Sí? Entendiendo esto, entendemos que también f este término va a ser igual a esto. Entre dx. ¿Sí? Partiendo de allí, ¿qué podemos hacer? Okay, empezamos realizando el primer ejercicio con sustitución, o sea, sustituyendo valores. Entonces, ¿qué es lo primero que voy a hacer? Vamos a colocar dy entre dx que va a ser igual a de x y eso es valores. Esto va a ser igual a 23 menos x sub 2 que a su vez va entre un medio que a su vez va entre otro paréntesis. ¿Sí? Y esto a su vez vamos a aplicar lo que vendría siendo una fórmula la cual va a ser u igual a esto va aquí va a n, aquí va un paréntesis, aquí va aquí va n, aquí va a u de n menos 1. Ok, con esta fórmula, ¿sí? Con esta fórmula la vamos a aplicar y ¿qué es lo que va a suceder aquí? Va a suceder lo siguiente. Va a quedar de x que va a ser igual a menos ya, aquí tenemos que poner todo eso va entre lo que vendría siendo, de acuerdo a la fórmula, es 2 que va a multiplicar. ¿A qué va a multiplicar? Va a multiplicar a este término. Disculpe eso, profe. Bueno, 23 x al cuadrado, un medio, sí, porque venía, bajo una clase, por dx, por dx. Y todo esto va entre x va abajo, entre dx, multiplicado por dx, que a su vez va a ser igual a qué? A 23, pueden anotar. 23 x al cuadrado, esto va a ser igual. Ahora lo que voy a hacer es hallar las derivadas. Lo que vendría quedando así. Entonces quedaría así. De x va a ser igual. Lo voy a hacer directo, profe, para no perder tiempo. Entonces esto quedaría constante, queda x y entonces quedaría así. Quedaría entonces menos 2x, perdón. Y eso va entre todo esto que vendría siendo. Todo esto va entre esto mismo. Esto va a ser 2 que va a multiplicar a 23 menos x cuadrado, que a su vez va a un medio. Ok, partiendo de aquí, voy a aplicar la siguiente. Voy a hacer lo siguiente.
siguiente, que va a ser igual a esto. El resultado de esto va a ser igual a 2 dividido entre 2 por paréntesis 23 menos x al cuadrado. Ok, esto va a ser igual a, aquí coloco lo que vendría siendo x, la ligada, ok, y todo eso va entre lo que vendría siendo la raíz. ¿Por qué? Porque ahora tengo que devolverla. Esto tengo que devolver. Entonces vuelvo a meter la raíz. Y esto quedaría de la siguiente forma: 23 menos x sub 2, que a su vez, cuando vamos a sustituir, porque ahora tengo que empezar a sustituir en la función de fx, que sería esa. Entonces, como tengo que sustituir en esta función, voy a hacer lo siguiente: f prima de 3, prima de 3, prima de 3 quedaría prima de 3, pero es que ya lo calculé. Ajá, ok. Entonces, cuando vale 3, esto quedará 3, ok, y 3, esto queda la raíz que ya tengo, que es esta, 23 menos 2, y con eso, ¿qué puedo hacer yo? Con eso voy a aplicar la siguiente propiedad. La siguiente propiedad que me dice lo siguiente. Me dice que esto va a ser igual a decir 3 entre 14, que viene siendo la... No, 14 no. Entre 9 y tal. 14. Entre x entre... Ah, pues claro, como lo voy a calcular, si esto lo puse x sub 2. Y aquí ya tengo que colocar el valor. Y el valor vendría siendo 3, porque equivale a 3. Claro, ahora sí cuadra. Entonces quedaría la raíz de 23 menos 3 multiplicado por ¿quién? De acuerdo a lo que decía, que era 3 entre el mismo multiplicado por la raíz menos 3, 23 por 3 con 9, por 3 son 9. Ya, ok, como que aquí no tiene error. Porque los chistes utilizan. Entonces, aquí lo que tengo que hacer es lo siguiente. Ahora sí, esto va a ser igual a. Se me acaba. Ya voy a buscar todas las fáciles. Aquí hay uno. Esto va a ser igual a 3 entre, perdón, 3 no, disculpe. No, sí, 3. Aquí está lo que se me olvidó un poco, profe. Suma al cuadrado, que se la calculadora. No, sí. Así va. Entonces aquí 14. Y después de la propiedad decía que era la raíz del 14 que tengo aquí, multiplicado por la raíz de 14 por el mismo. Y ya completo la primera propiedad para seguir calculando. Ok. Bueno, no sé si dejaba ahí. Si multiplico esos 3, eso es lo mismo a decir. Okay. Esto es lo mismo a que yo diga esto. Que E3 va a multiplicar a 14. Esto es lo mismo que yo llegue y diga que voy a multiplicarlo por 14. Y todo eso va entre ¿qué? Entre el mismo. Sí, entre el mismo. Entre 14. Y bueno, aquí ya termino la primera parte, ahora me faltarían
lo que vendría siendo las aproximaciones. Entonces voy a hacer una pausa para tomarle foto al video o a eso y proseguir porque ya no tengo espacio. Entonces bueno, voy a anotar eso en una hojita y... no, prefiero hacerlo así directo porque no después me lo raspa. Después me raspan esto. Entonces voy a hacerlo pequeño. Cuidado. No, hacerlo pequeño en esta parte, ¿qué parte borro? Vamos a hacerlo aquí. Lo voy a hacer aquí pequeño, profe. Disculpen, pero me entienda. Ajá, entonces, ahora vamos con los que vendrían siendo las aproximaciones. Voy a hacer aquí pequeño, profe. Disculpen el desorden. Pero es que como estamos haciendo el video al vivo, pues es difícil. Ok, vendría siendo de x va a ser igual a la aproximación de delta x, que a su vez tengo dos puntos, que es 0 y 3, menos 0 y 3, que a su vez vamos a decir que de y va a ser igual a eso de acuerdo a la función, a la función de x, que a su vez va multiplicado por dx, por delta y la prima de, esto es la de y igual a la prima de x por dx. Entonces, ¿qué es lo que voy a hacer acá? Acá lo que voy a hacer es empezar a sustituir valores. Entonces de y va a ser igual a qué? De y va a ser igual a menos a x entre aquí. Entonces quedaría 3 menos x al cuadrado. Todo esto, por la fórmula dice que por dx, así que sería lo siguiente: por dx y como x vale 3, vamos a colocarlo por aquí, x igual a 3, vamos a decir que la prima f de su x es 3 multiplicado por ¿qué? Por el dx. Y empiezo por la fórmula que vendría siendo de y, que va a ser igual a la prima de x, que la prima de x, vendría siendo la prima de x, que va a ser 3 por la de x. Entonces aquí tengo que sustituir el valor directo. Entonces quedaría así. Quedaría 3, aquí queda ok, por la medida 14, todo eso va de acuerdo a la fórmula, aquí 14, todo eso multiplicado entre los puntos que nos dieron, que son estos, el 0, 3, y partiendo de allí resuelvo eso. Quedaría 3 por la raíz de 14, ok, eso antes de 14, ok, que vamos a multiplicar esto y esto me da, aquí me da lo siguiente, aquí esto me da esto, aquí esto me da lo siguiente, me quedaría 9 acá, sí, ¿no? 14 entre 140 exacto. Entonces puedo decir que listo, eso ya lo puedo sacar, tiene un aproximado. Entonces de y va a ser igual a un aproximado de 0, sí, 0.200. Esto va a ser igual a este profe aquí, continúa aquí. Esto va a ser igual a 2
aproximado. Bien, bueno, profe, con eso concluyo el segundo ejercicio de matemática. Algo de diagrama que voy. Aquí está mi carnet. Voy para el tercero.